tod tuaj kuv lam tshuav tsib zaub los sis suav dlawg lam noog na. Tus kwv Choj no, nws kuj yog hais tias tshuab raj tau kho siab kawg nkaus li thiab. Lawv kuj tseem siv qhov cub los rauv taws ua zaub ua mov rhaub dej haus ib yam li qhov qub thiab lawv kuj kheev tham kawg nkaus li. Peb cov ntxhais Hmoob tsis hais nyob qhov twg, sawv daws kuj zoo nkauj ib yam nkaus. Peb cov Hmoob Thaib thiab. Cov ntxhais no nquag thiab sawv ntxov heev. Yog leej twg muaj tub tsim txiaj tsim nyog coj mus yuav los ua nyab. Yog hais tias nyob rau peb sab teb chaws ces ntshe lawv twb yuav lawm, peb mus twb tsis ntsib lawm. Lawv hais tias ua npam no ces yog ua DVD los yog CD. Lub teb chaws no tej kwj ha tsis muaj dej txhawv, ces txhua txhua yim neeg yuav tau ua ib leeg ib lub rhawv dej, khaws dej nag cia thiaj li tau siv. Lawv nyob deb deb nroog tseem tshuav ntau ntau yam uas lawv tsis tau pom dua. Lawv tsis paub hais tias thaij ces yuav pom lawv khiav yees nyob hauv, hais lus luag ntxhi, lawv pom lawv rov qab ceeb lawv tus kheej. Tab sis kuj yog ua ib qho txawv rau sawv daws kawg, vim nws tsis tau pom dua thiab nws tsis tau siv dua xwb. Cov ko mej hu li cas? Txiv Kav Hooj. Yog peb tsis tau pum dua li cov ko. Lawv kuj nyiam cog zaub ntsuab ncig vaj ncig tsev, lawv tej zaub ntsuab kuj mos kawg nkaus ntxim qab kawg li. Cov hluas nkauj Hmoob nyob rau sab Viet Nam lawv kuj nquag kawg nkaus li, lawv txawj los tu vaj tu tsev, tu kom tsis txhob pub khib nyiab swv swv ntawm tej thiab. Yog hais tias kheev lam kuv tsis txhob muaj poj niam ces kuv twb thov ua lawv vauv nyob teb chaws no lawm. Lawv kuj tuaj saib peb, ib tug mus lawm ib tug ho tuaj ua li ntawd. Peb kuj zoo siab kawg nkaus uas lawv tseem tuaj saib peb ua ntu zus. Peb kuj xav caw lawv sawv daws kom lawv muaj sij hawm no ces lawv ho tuaj saib peb nyob rau teb chaws Thaib thiab. Tus kwv no nws yog ib tug toj xeem, nws kav cov zej zog nyob ze ntawm no, qhov no yog nws tsev neeg. No yog peb tab tom tawm hauv lub zos Ham Kiv mus rau tom Thooj Maav. Kev los kuj tseem yog kev av ib yam nkaus, tab sis mas ob sab ntug kev nws tham mas xaj zoo heev li. Zoo tuaj thaij ib ob zag movie tim no rau sawv daws tau saib. Lawv cov poj qaib kuj yog zoo nkauj kawg nkaus, zoo nkaus li poj qaib Hmoob ntag. No yog lub zos Thooj Maav, cov kwv tij Hmoob xeem Yaj coob tshaj nyob rau hauv no. Qhov no yog ib co pob kws lawv nyuam qhuav cub, lawv nphooj xab rau ces lawv yuav muab cub ua cawv coj los tau haus. No yog tij laug Npuag Rwg lub thaj neeb, nws kuj txawj ua neeb thiab. Lawv kuj muaj phom kej tau coj mus plob hav zoov tua nas tua noog thiab. Lawv cov niam tsev kuj yog ib co niam tsev txais qhua zoo kawg nkaus. Peb Hmoob tsis hais nyob lub teb chaws twg, txoj kev ua noj ua haus nws yeej tsis txawv deb npaum li cas kiag li. Peb cov kwv tij Hmoob nyob rau qhov no, lawv ua tsis tau nplej pes tsawg, lawv tsuas yog noj mov kuam ntau xwb. Yog muaj ib tug qhua tuaj, lawv mam li muab cov mov nplej uas tseg rau cov me nyuam yaus noj ua rau tus qhua noj. Ho ntawm lawv tus kheej ces cia lawv mam noj mov pob kws xwb. Lawv kuj yog nyiam haus dej haus cawv kawg nkaus li thiab. Lawv kuj yog tseem siv rawg ib yam li nyob pem Suav teb thiab. Yog koj tsis txawj ces tej zaum twb tais tsis tau noj li thiab. Lawv tej tab tiab tus quav paj ntaub kuj yog hais tias txaij tau zoo nkauj tshaj plaws. Tus txiv ntxawm no nws lub npe hu ua Tswv Choj xeem Yaj, nws yog ib tug kws tshuab qeej uas tshuab tau zoo tshaj plaws. Nim no peb nug tias theem peb tus Moob ntawd peb tub tsis muaj npe peb lawv suav, peb hu ua Thauj Mav no ces yog lawv suav lawm. Ua si mas koj kuv txwv nim no yuav los lub teb chaws no no tes peb tsis tas xyoob ab lug nyob saum kaum, lug nyob saum kaum ha cov laug no tes puab tsis ntaus tej ntaus chaw lug tes peb tsis paub lawm. Ua si mas peb cov laug npav nrau tsiv no tes tsiv lub ntxhuj lug rau tag xyoob ab no tes lug rau lub no tes lub thwv peb, lub thwv peb nim no lug rau hauv ntawm no, peb coj puj nyuj tsiv lug see xyoob rau lub tag no no tes peb los 38 xyoo rau kws nim no na. Ces hnub no koj yuav tshuab qeej zaj qeej dlaab tsi npe hu li cas thiab ua ntej koj yuav tshuab ces koj paiv, kuv li txhais, kuv txhais npe taag tes kuv li txhub me cov nyuag li mam nkis rau kuv me txhais paub coj mus pab los. Qeej dlaab tsi no? Kuv nim no tshuab kws nim no ne ib zaaj qeej noob nrws ua ntej na. Kuv tshuab ib zaaj ntiv ua ntej xaus ne kuv li tshuab ib zaaj qeej noob nrws. Ntiv no tes tsis muaj npe sis mas nim no kuv tshuab taag no tes koj txwv nim no yuav tus ntiv tiam sis nim no nim txhais ntawm lub ncaus no tes txhais yab sis mas nim no yog tshuab ntiv, tshuab ntiv no xwb mus. Tshuab qeej ne tshuab ntiv los hab pog qeej no, tshuab qeej noob nrws tes kuv li paiv kuas dhau es kuv li tsuas tshuab lawm qab na. Qhov no yog ib co duab uas thaum ub Viaj Nam tuaj thaij khaws cia, tab sis tam sim no nws tseem tsis tau txawv ntau. Cov chaw no mas ua cas yuav zoo tuaj thaij movie Nuj Nplhaib tag npaum li lauj.